Ka avel o vakti keda o verniko ibadetea ka spasinel pes. Okova so na primetinela pe keda tano prisutno, athe tano hem keda nane athe. Asavke tane o nurija e dromeskoro, hem o išaretija ko phiribe e rakjakoro. Ola na bičhalena o harami, hem na širinena i tajna hem i arman. Ola tane odola so ka phravgjol o vudara e Allaheskere rahmetea, hem ka cidel o pharibe tari kazna oleskiri. O manušalen, ka avel o vakti keda o islam ka bangjol sar i šerpa keda bangjola taro bezvrednost lakoro. O manušalen, o Allah zaštitingja tumen odolestar so šaj anela o pharipe. Ov na arakhlja tumen asavke, hem te čhivel tumen ko iskušenje. O Allah soj uzvišimo, o govor leskoro taro sa o govornikija vakerela: Ko odova arakhen tumen čačipaske, isi tumen poruka, soske amen čačipaske mukaja tumen ko iskušenje. Leske o Allah hem leskoro pejgamberi vakerela: O Alija tano e čačipaja hem e Kur'anea, o čačipe hem o Kur'ani stalno tano olea. Ola niked nane te ulaven pe. Keda objavingja pe o ajeti Kur'aneskoro: Bismillahirrahmanirrahim. Odola kola verujnena hem šukar bukja kerena, ola tane o najšukar stvorenje. El-Bejine, 7-to ajeti. Tegani o pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi vakergja Imam Alijaske: Ja Ali, ko akava ajeti tutar vakerela pe, hem tire sledbenikonge. Hem tumen ka oven bahtale ko sundo dive, a o Allah ka ovel zadovolno tumendar. O Resuli sallallahu alejhi ve alihi palem vakergja leske: O presudibe tano ulavdo ko 10 delija. Enja dendo e Alijaske, a jekh delo ulavdo sa e manušenge. Imam Ali alejhi selam vakerela: Pučen man, angleder te našaven man. Čačipaske, hava sovli ko odova soj miro dživdipe, ke leskere vasta. Te pučlen man so bilo taro tumaro avdive, hem o sudno dive, ili taro džemati so khedela šele dženen, hem džemati so čhivena e manušen ko dalaleti. O manušalen, lafija mire so vakerena o čačutno drom, so vodinela anglal, hem okolenge so ikalela tumen taro drumo. Te vakerav tumenge kaj tane o drumija so ka ačhaven pe o hajvanija, so ka oven sredstvo e manušenge, te oven odmorime. Hem o konačno than o dživdipaskoro. Koj maškar lende ka ovel mudardo, hem koj ka nakhel i dunjaja sar so merela pe. A keda ka našavgjoven, hem ka ovel tumen pharipe, but olendar so pučena ka ačhon lalore, dikhibaja tele ki phuv. A okola so šaj dena dževapi, ka našaven po zoralipe. Odova ka ovel keda o meribe ka mukel pe upral tumende pherdo zulumea. Tegani o divesa ka ovel tumenge phare, agjaar so maškaral o taksirati ka osetinen, na nakhena o dive tumare. Sa džikote o Allah nane te del okolenge so ačhile lojalna maškar tumende. Keda avela lenge o iskušenje, ola ki godi avena, a keda nane maškar lende, ačhavena amaneti. Našti te oven pendžarde ko vakti ked avela, ama mukena išareti keda džana peske. Phudena sar o bavlala astarindoj disave thana, a disave nakhavena. E manušenge ka ovel o vakti keda i bari merteba ka ovel dende okolenge so kerena gibeti. Keda o rumime ka dikhen pe ko baro, a o pravedna ka oven slaba anglal lengere jakha. Ola i sadaka ka dikhen bezvredno, o arakhipe šukaripaja e familijaja nane te ovel lenge potrebno. O hizmeti e Allaheske so vazdela upre o dikhibe averendar, tegani o vlast ka ovel drom ko savet e romnjencar, čhibaja terne čhaven ki bari merteba. Keda o Allah pe kelamija bičhalgja. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Mislinena o manuša ka oven mukle te vakeren: Amen verujnaja, a nane ko iskušenje te oven. Sura El-Ankebut, dujto ajeti. Imam Ali alejhi selam vakergja: Pendžargjum o iskušenje nane te ovel baro. Dži keda o pejgamberi, o selami hem o salavati te ovel upral leste, hem leskoro ehli bejti, so ov tano maškar amende, a kaleske pučlum ole, alejhi selam: Ja Resulallah, savo tano akava iskušenje? O Allah haberi so bičhalgja. Ov, alejhi selam, vakergja: Ja Ali, mire sledbenikija ka oven iskušime palo mande. Vakergjum: Ja Resulallah, o dive ko Uhud, keda maškar o muslimanja ule šehidija, a me na sijum sine maškar lende, a man adava but dukhavgja. Na vakergjan li: Ov bahtalo, se čačipaske o šehidluko avela tuke, ja Ali? Ov, sallallahu alejhi ve alihi, vakergja: Oja, agjahare, ama sar tegani sijan sine tire sabrea? Vakergjum: Ja Resulallah, akava nane i prilika sabreske, nego oj tani angleder i bah hem o hamdi. Ov, alejhi salatu ve selam, vakergja: Ja Ali, čačipaske o manuša ka oven iskušime pe barvalipaja. Ka mislinen pe dinea kerena šukaripe, pe Gospodareske rodindoj rahmeti leskoro. Ka osetinen pe sigurno tari kazna lengiri, hem ka dozvolinen o harami leskoro. Agjahar so ka baljarel i sumnja hem o hovajbe taro nefsija lengere. Ola ka keren halali o piibe so ma takerela, dendoj leskere anav piibe taro jačmeni. Hovajbaja dendoj leske akava anav hedija. Hem i kamata vakerindoj lake bikibe i tano. A me vakergjum: Ja Resulallah, sar te haljovav olen, te dikhav len sar irange pe palal ko kufri ili ki pobuna? Ov, sallallahu alejhi ve alihi, vakergja: Ki pobuna, ja Ali, protiv tute. Ka avel e manušenge o vakti, taro lengoro kinibe e parendar nane te ovel ništo. A taro islam samo o anav leskoro. Lengere mesdžidija ko adala dive ka oven ko dikhibe bare hem buvle, ama čuče ko dikhibe baši i uputa. Okola so ka bešen athe, hem okola zijareti so ka keren, ka oven o najlošna ki dunjaja. Lendar ka širinel pe o hovajbe, hem upral lende ka daninen pe okola soj lošna. Ako nekoj cidingja pe lendar, ola ka iranen len palem palal. Ako nekoj cidela pe palal, ola gurinena le olende. O Allah Azze ve Dželle vakerela: Hava sovli upral mande, ka bičhalav upral lende iskušenje, ko odola soj tane lavčije ka našavgjoven. Čačipaske, o Allah ka kerel odova. O Allah te arakhel amen taro peribe ko dalaleti, ja Allah. Oven sigurno, palo mande ka ovel tumenge vakti so nane ništo te ovel garavdo o čačipe. Hem anglal o jakha taro hovajbe e Allaheske hem leskere pejgambereske. E manušenge ništo nane te ovel bezvredno taro Kurani, soj sikavdo agjaar so trebela te ovel sikavdo, hem te meninen o hako lakoro. Ki phuv o vrednost but odbimo nane te ovel prifatimo. Okola so phiravena o Kurani ka frden le pestar, a okola so pamtinena ka bistren o Kurani. Ko adala dive o Kurani hem o umeti leskoro ka oven maltretirime hem paldime. Ola amala ka oven ikerindoj taro vas ko vas, ama nikoj nane te zaštitinel len. O Kurani hem o umeti ka oven olencar, ama na maškar lende. Nane te oven razija ki rasprava e dineske, hem ako ola šaj ovena jekh. O manuša ka oven jekh, ama ka oven ko grupe. Adaleske ka odvinen pe taro džemati. Sar te oven vodičija e Kuraneske, a na o Kurani vodiči lengoro. Nane ništo te ačhol olencar, samo anav leskoro. Hem ola nane te džanen samo suhufija leskere, hem lafija leskere. Anglal odova, ola ka čhiven pharo takati, vakerindoj čačutno stavi lengoro, e Allahestar lafencar hovavne. Okolenge soj zorale, ka čhiven lenge patnja bari. Okola angleder tumendar propadinge, soske našavdile ko odova so nadinge pe, hem bisterge ko lengoro meribe. Sa dži keda na arakhela len obećimo vakti, ko dikhibe taro bezvrednost lengoro, o tovbe ka ovel odbimo, a i kazna hem i odmazda ka čhivel pe lenge. Imam Ali alejhi selam vakerela: O tumen Arapija, o cilj taro zulumi te trebingja čačipaske ka ovel. Adaleske arakhen tumen taro matibe hem taro šužo dživdipe. Oven oprezna karši i kazna, ma te resel tumen. Ikeren tumen ko karanluko, keda o tabijati hovajbaskoro sikavela pe tumenge. O garajbe ovela dikhlo, hem o zoralipe lakoro otrujal tumende. Oj počminela keda phravgjola o nesporazum. O ternipe lakoro sar o ternipe e terneskoro, a o oštrice lakere sar o kraja e bareskere. O nasilnikija ka nasledinen o nesporazum. O angluno vodiči lengoro ka ovel o paluno vodiči lengoro. A o paluno lengoro ka ovel o prvo so vodinela len. Ola borinena pe baši akaja hovavni dunjaja. Hari vakteske ka cidel pe o sledbeniko taro leskoro vodiči. Ka ulaven pe jekh jekhea tari mržnja lengiri. Hem keda ka resen pe, ka den arman jekh jekhe. Palo odova ka iklol hovajbaskiri čeren, so ka vodinel olen, hem ka navalinel o propast. O vile ka phagen o drom taro pravo drom. O manuša ko dalaleti ka oven, palo odova soj tane ko sigurno. O nefsi ka ovel manglo, keda oj ka napadinel, a o fikrija ka blokirinen, keda ka pojavinel pe. Koj upral late ka daninel pe, ka uništinel le. A koj ka trudinel pe baši lake, o hovajbe ko kotora ka kerel le. Ka han pe jekh jekhea, dok oj ka ovel athe. Sar o hera so dandarena jekh jekhe tari krlja. O šelo so pletinge ka phravgjol lendar, hem o muja lengere ka kaljon. Ko vakti e hovajbaskoro, o mudrost ka ovel cidimo, a o lošna ka keren taro mudrost lafi. Akava ka uništinel e Arapengoro okolin. Ki lakiri prašina o putnikija so korkori phirena, našavde ka oven, hem ko drom olakoro ka uništinen pes. Oj ka avel paše ki tumari sudbina kerkipaja, hem tumaro čisto rat ka pijel. O gogjavera ka našen, a o bidžande ka oven olaja soske meljarde latar. Oj ka grminel, hem ka anel bilačhipe e manušenge. Olate ka čhinavel o mangipe maškar i familija, a o islam cidimo ka ovel lendar. Okoleske so ka ovel o najšukar leske ka ovel protiv leste. Okola so latar ka našel, silaja ka ovel stanovniko late. Kurbani te oven mo dad hem mi daj, okolenge so o broj lengoro tikno, okola soj pendžarde ki semaja, a bi pendžarde ki phuv. Pazinen, hem oven svesna odolestar, so ka avel sar posledica taro bukja tumare. Adava ka ovel keda o khujbe taro kılıči ka ovel lokho e vernikoske, nego jekh derhemi so pripadinela leske. Odova ka ovel keda i nagrada ka del pe, ka ovel pobari odolestar kova so dela i nagrada. Tegani ka ovel keda nane te oven mate pibaja, nego ka oven mate mukencar phare. Ka han sovli keda na trebela te han sovli. Hem keda ka hovaven, bizo te čhiven tumen te hovaven. Tegani o taksirati ka ovel upral o dumo sar i sedla e devakiri, so čhivela pe upral i grba lakiri. Kobor ka ovel bari odija nevolja, hem kobor dur ka ovel o nadibe. O manušalen, frden grasteskere uzde kola so ingarena ko piko, o teret taro vast tumaro. Ma čhinaven i veza tumare vodičea. Se čačipaske ka keren krivo korkore tumen baši tumare delija. Ka čhiven tumen ki jag tumare hovajbaja. Ikeren tumen so podur taro pravco hovajbaskoro hem ciden tumen taro drumo olakoro. Hava sovli ko mlo dživdipe, o verniko ka thabljovel ki jag lakiri. A okola so odbinela o čačipe, ka ačhol ki late. Me sijum maškar tumende sar o nuri e rakjakoro. Adale nurea nuri kerela okova koj phirela ko karanluko. Adaleske šunen, o manušalen, hem svatinen, oven athe kanencar taro kalbi tumaro, tegani ka haljoven. Sa okola soj poslušna e Allaheske hem e pejgambereske, sallallahu alejhi ve ali, ka oven maškar okola so o Allah nagradingja olen. Pejgamberencar ka oven. Okolencar so na cidena pe taro čačipe, hem okolencar so šehidlukoja potvrdinge, hem okola soj ko adaleti. Ah, ola tane džemati šužo. Allahumme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Sallallahu alejhi ve ali.